Satria yang sedang bertapa di atas pegunungan. Ya, inilah kita ceritakan Satria yang sedang bertapa. Asal pasar kaki dan batu, asal pasar kaki. Masih ada pasar-pasar kecil. Orang Malam minggu depan di Radio Asal pasar kaki. Edukasi. Asal pasar kaki. Hari lumayan buat ongkos ke Bandung. Kali Pak Udin Jatiluhur masih ada ya? Kali kapan Elis? Siapa ini datang di hadapan diri aku disebut manusia kaya satu. Disebut sato ya kayak manusia busuk. Emang begini kalau orang udah hidup susah mah banyak banget yang ngehina. Nah ya gue dianggap binatang terus perasaan. Dia heran murung lihat bentuk gue pada ini. Jadi gini juragan, saya Hudel nih di belakang siapa itu? Saya yang lagi viral di TV, di HP itu, yang tadiannya lagi nyohor si siapa itu, si Congek. Buset lu, si Renjo rokot bongek lah. Iya, si bongek yang bener atuh. Bohong saya si Nalagaring. Nah gitu Reng, orang mah jujur aja. Nama apa bang? Itu aja nama itu yang di belakang. Oh, habis si Pajar. Pajar mana sih? Si Pajar, kata si Pajar punya dia bersaudara empat. Ditanya yang paling tua siapa? Ayah. Pajar itu sekarang lagi viral juga. Iya ya, kagak ada ujung-ujungnya, nangis nangis. Ditanyain dia bersaudara saudara empat, tapi ditanya yang paling tua siapa, katanya ayahnya. Nah, iya bener juga sih. Ada lagi katanya paling gede siapa, saudara? Lah dia mah tantenya, orang gemuk. Siapa ngaku yang bener? Abri Cepot. Oh, Abri Cepot. Is Abdi Cepot. Emangnya Abri ada yang cepot? Udah gue jelasin, dan namanya mah Cepot, dia mah orang Sunda. Kalau kata bahasa kita mah katanya saya. Abdi itu saya, aku itu. Dia mah orang tadi di Kerawang lama. Bukan Jawa Burut, Eda, Jawa Barat. Lama dia di Kerawang, sekarang nggak balik-balik. Ini orang diomelin. Udahlah, lo jadi terusin bae, ah. Iya. Nah ini ntar kalau lu mau nanya tuh saksinya dalam tuh. Jika pulang-pulang diusir, oh. Aduh. Yang serius atau kalau ngomong emang keluarga Semar memang begini juragan, jangan heran. Nggak ada yang namanya serius bercandamu. Ini ngomong-ngomong saya ketemu juragan di sini. Ini siapa nama juragan? Udah namanya siapa di sini? Ngapain di hutan malam-malam busuk? Mana balak? Lah cakep-cakep ada di hutan. Orang-orang lah iya cakep, orang-orang tempat hiburan. Kalau saya mah punya muka kayak gini tiap malam saya disanggar mulu. Bagian aja nggak punya duit dia ngopi aja dari sore sampai pagi. Iya kepelalakan kopi. Jadi kalau pengen tahu diri sampean nih, aku Bang Sukma Nurcaya. Oh. Adanya di sini. Aku sedang bertapa mencari jati diri aku sendiri. Ada yang belum cukup, ilmu diri aku belum sempurna. Oh, ini yang disebut si Cahya, tukang gambang dalam pian murun. Is bukan. Kata gue Cahya tuan Tambun. Nah kalau ngomong yang serius sama Udel. Jadi kalau apa-apa, ya dah, ya dah, ya dah. Jadi begini juragan, saya tuh muter-muter dari setadi di Tegal Karang Tumaritis, ya Allah, belangsak buat nasib saya, gareng, cepot, udahan emak saya. Apa itu emak? Ibu. Kagak ngerti dia emak. Emak itu bahasa Jepang. Kalau bahasa Inggrisnya, ah. Saya lagi kesusahan sekarang, bapak saya nggak balik-balik. Siapa? Bapak Semur, eh, Semar. Tahu itu aki-aki kemana? Ini 3 bulan udah nggak balik-balik. Dikata kenal janda, ya emang dia mau aki-aki mau belagu sama perempuan dari mana? Kon gak ada yang mau. Iya, itu ge nasibnya bagus, dia dapat Ibu Sutiragen. Sekarang ya itu saya gue heran, sekarang Ibu Sutiragen diculik, dibawa sama siapa itu yang ngakunya dari dari Bata Merah, dari kerajaan Bata Merah. Dia namanya Pati Kalasakti, Pati Kalageni, utusan dari Prabu Kalamulka. Udah kebawa lah, udah. Makanya saya ya kalau saya ceritain jadi gimana sih juragan ya, karena bapak nggak ada, emak nggak ada ya, saya jadi ngentut, ngenes. Jadi sekarang kalau pengen dari sampean, aku yang bakal ngebela keluarga Semar Badanaya yang dari Tegal Karang Tumaritis. Ya syukur atuh kalau mau ngebelain mah. Iya, cuman yang kalau udah ini jangan minta imbalan, juragan. Kon saya punya apa? Punya entok ya satu-satunya nelor, kagak netes-netes. Nggak ada kali setahun setengah mah itu telur entok. Apa kuat udah pada panas entok. Bukan masalah ke situ. Kalau emang perlu bantuan, aku siap. Bang Bang Sukma Nur Cahya tadi dari mana yang ngebawa ibu sampai dia ngakunya dari kerajaan Bata Merah. Kalau gak salah kerajaan Bata Merah itu dari Jati Asih yang ngambil arah tol. Lu si Retoso tahu itu macam upayangan. Untuk salah eta teh anu ti dieu naon teh ngaranna, arahna tai Cikampek. Itu mah Sunda ke tai-tai di Cikampek. Udah tuh, jangan bercanda terus. Nah, ini tuh PA pikirannya gimana tuh? Pada orang lagi pada pusing, dia mah resep banget sama bercanda. Ya kita biar pusing harus banyak hiburan, coy. Kalau nggak ada hiburan, mana mungkin kita bakalan pusing terus menerus. Pusing, kebanyakan pusing bakal jadi penyakit. Panonna alus, irung asus, bibir alus. Si Tanu dilayanin baik, tukang gedang Tanu itu dalang kayak gitu kayak. Duh, kalau pengen kenal tuh, nah, ini mah sebelumnya nih ya kita kenal kenalin ya.